Aloha mai kākou e nā hoa makamaka o ke kiʻiwawe. A ua noi ʻia kekahi o koʻu mau hoa e hoʻomau i kaʻu hana kahiko, ʻo ia hoʻi ka hoʻomākaukau ʻana i ka ʻai, hōʻike ʻana i nā lekapī. A inā hoihoi kēlā ʻano wikiō, aia kekahi mau wikiō kahiko ma YouTube, lōʻihi ka wā o ka hana ʻole ʻana, ʻoi moloā ka hoʻonohonoho ʻana i nā poke wikiō, kēlā ʻano mau hana. No laila, eia ana ka holomua ʻana o kēia papahana ma ka moʻolelo, a mālama ana no kekahi wā E hiki mai ana inā hoihoi ka hahai ʻana i kēia mau lekapī. A ma ka ʻoiaʻiʻo naʻe, ka hapanui o kaʻu mau lekapī ma ka waha e ana ai, a kekahi mau manawa me ke kīʻaha, akā ka hapanui o ka manawa me ka waha e ana ai ka ʻono. A no laila, me ia manaʻo, ʻo kēia ka mokuna mua o kēia hoʻomaka hou ʻana o kēia papahana, koe naʻe ka wā ka nui o kēia mau ʻano poke wikiō, akā, Welina mai, ʻo kēia What's in the Poi Bowl this week? A ʻapōpō, he ʻano pāʻina, no laila pono ua hoʻomākaukau i ka ʻai no ka nā kanaka he nui. No laila, inā ʻimi ana i kekahi lekapī no ka hānai ʻana i ka lehulehu, maʻalahi kēia, emi. A ʻo kēia nō ka moa koiū. No kēia lā e hoʻomākaukau ana 35 paona o ka moa no ka moa koiū. A ka hana mua, ʻo ia hoʻi ke kū ʻana o ka melehune, ʻo ia hoʻi ke kūkaelio i loko o ka wai. Ke ʻano kēia mau melehune, he shiitake maloʻo, hiki ke kūʻai mai Times, mai Foodland, Marukai, Safeway paha. A ma ka kū kēia mau melehune i loko o ka wai, mai naʻe kīloi kēia wai, ʻoi ʻono kēia wai, nui ka musaga, ʻo ia hoʻi ka MSG, ʻo ia kekahi mea e ʻono ai ka moa koiū. A ʻano like kēia hana me ka hana ʻana i ka sukiyaki kekahi, e mālama ka wai melehune, a ʻoi loa aku ka ʻono o kā ʻoukou meaʻai. A eia kekahi o kaʻu mau ʻono, hiki ke hoʻokomo inā ʻono ʻoe kekahi, a ʻaʻole naʻe pono no ka moa koiū. Akā, kapa au kēia ʻano mea, konyaku, ʻaʻole maopopo inā pololei kēia, ʻaʻole au heluhelu ka ʻōlelo Kepanī kekahi. Kamaʻāina kēia he ʻano nū, he kani nū, kēia mau mea ʻaʻole maopopo, konyaku paha, koe aku ia. A, a ma ʻaneʻi ʻōlelo ʻia, cognac, konjac, pehea lā. Inā kamaʻāina ʻoe, hoʻomaopopo mai. A, eia nō naʻe, puni au kēia ʻano, no laila hoʻokomo i loko o kēia moa koiū. No laila, eia ka hana o ke konyaku. A e ʻokiʻoki ke konyaku, a laila, a penei ka mānoanoa, a laila e kaha ka waina o ke konyaku, a pono e lole kēia mau konyaku, a penei, ʻaʻole pono, eia naʻe, Nānā, ʻoi aku ka nani. Kohu a kohu heʻe paha ke ʻano. A mea mai koʻu kupunawahine, We eat with our eyes first, no laila, e hoʻonaninani i ka ʻai. A no kēia ʻano hana konyaku, e aho e hana ma ka mua, a inā hoʻokomo kēia mau konyaku ma ka hopena, ʻaʻole nō like ka lono. A ka ʻono. A inā hoʻokomo ma mua, omo ke konyaku i ka ʻono o ka ke koiū a me ka wai ʻono o ka melehune. A kēia manawa, ua pau ke konyaku i ka lole. A he huaʻōlelo hou paha, lole means to turn inside out, lole, lole ke konyaku, Pea lole ka lole, the thing, the clothes turned inside out, huaʻōlelo hou, lole, uh, to flip inside out. A ʻo kahi mea ʻono ai ka moa koiū, ʻo ia hoʻi ka ʻawa puhi. Kahi haʻawina aʻo o koʻu makuahine, ʻo ia hoʻi ka ʻihi ʻana i ka ʻawa puhi. No laila e ʻihi i ka ʻawa puhi i ke puna. I ka pahi, i kekahi pahi paha, a ka mea maʻamau, ʻihi au i ka ʻawa puhi i ka puna, ka mea e ʻano hoʻomaʻemaʻe ai i ka ʻawa puhi. A kēia manawa, pau ka ʻawa puhi i ka ʻihi ʻia, hoʻokomo i loko o ka ipu hao me ka melehune, me ka wai melehune, a ua pau ke konyaku i ka lole, no laila hiki ke hoʻokomo ke konyaku i loko o ka ipu hao kekahi. A laila, ʻono hoʻi au i nā kāloke. A ma ka mea maʻamau, ʻokiʻoki ke kāloke, akā ʻo ka nui o kēia ipu hao o ka moa koiū, e hoʻohana ana kēia mau kāloke pēpē mai Costco mai i maʻalahi ka hana, a i ʻole i ʻokiʻoki nā kāloke he nui, a hana luhi kēlā. Inā hana ana ka lehulehu. Eia kekahi ʻano hana maʻalahi, kahi ʻano hana shortcut, e kūʻai wale nō i nā kāloke pēpē. A laila, ʻo ka moa, mai poina e holoi i ka moa ma mua o ka ke kuke ʻana, a holoi ka walewale o ka moa, ʻaʻole maikaʻi kēlā ʻano i loko o ka moa koiū. A laila, holoi me ka wai wale nō. Mai holoi me ke kopa, ka wai wale nō e pono ai ka holoi ʻana i ka moa. A eia ke ʻano o ke kai. No kēlā me kēia kīʻaha o ke kōpaʻa, hoʻokahi kīʻaha no ke koiū. A ʻo ka mea maʻamau, hapa kīʻaha o ke aloha, hapa kīʻaha o ke Kikkoman. Akā, ʻaʻohe Kikkoman kēia manawa, no laila, aloha wale nō ka mea e hana ai no kēia lekapī. A inā ʻaʻole hoihoi ka momona loa, hiki ke hoʻēmi i kēia ʻano kōpaʻa. A laila, ʻo kekahi mea ʻē aʻe no ke kai, a mai poina aia kekahi wai melehune i loko o ka ipu hao, a he ʻano mea no ke kai kekahi, a e hoʻokomo i ka sake, a ma kēia ʻano sake, a he ana, just hoʻokomo kekahi, ninini kekahi, no ke kai. A e hoʻohana i ka sake emi loa, mai hoʻohana i ka sake ʻano pipiʻi, ʻoiai ʻo kēlā ʻano sake no ka inu ʻana, kēia ʻano sake, sake emi no ke kuke ʻana. Ka mea emi loa ma a hiki ai ke kūʻai. Laila hoʻokomo kekahi sake i loko. ʻEā, maikaʻi. Not too sweet, not too rancid, but just right, eh? A ʻo kēia mole no ka hoʻohui ʻana kēia mau a kēia mau pono no ka moa koiū. ʻAʻohe aʻu pola nui no ka hoʻokomo ʻana, hiki ke hoʻohui ma kahi pola nui, a penei kaʻu hana, a laila ninini i loko o ka ipu hao. A laila, ninini i loko o ka ipu hao, a, a ma ka nānā ʻana, E aho e hoʻokomo kekahi mau kai hou. A noʻu, ke nānā nei i kahi ʻano a ma ʻaneʻi paha, ma luna pono o ka moa ʻo ia kaʻu e nānā ai, e ʻimi ai no ka nui o ke kai. No laila, eia aʻe ka moa koiū i loko o ka ipu hao. Ua ʻupa mai naʻe kahi pilikia. ʻO kēia ʻano kapuahi, he kapuahi mageneti, ʻo ia hoʻi ka induction. No laila, ma lalo nei, he mageneti e hōʻoniʻoni i ka hao i loko o kēia ipu hao. Akā, ʻo ka pilikia naʻe, ʻaʻole nō lawa ka hao, kēlā kui ʻewa, he stainless steel kēia, ʻaʻole nō lawa ka hao i loko no ka Holo pono ʻana kēia kapuahi mageneti. No laila, Kaliki, hoʻi koke mai me kekahi kapuahi ʻē aʻe. A no nā kanaka hoihoi kēia ʻano kapuahi, a ua kūʻai ʻia kēia ma Amazon, True Induction, ʻelua, ʻelua ahi o ka hoʻomehana ʻana i ka ʻai. A ʻaʻole akamai loa i kēia ʻano ʻepekema, akā i koʻu hoʻomaopopo ʻana, ai he uila kēia. Holo ka uila i kēia ʻano mageneti. A ma ka holo ʻana o ka uila i ka mageneti, a he ʻano ʻumeʻume ka mageneti i nā ʻatoma hao i loko o kahi ipu hao. A ma ka ʻumeʻume wikiwiki ʻana, ka hōʻoniʻoni ʻana kēlā mau ʻatoma, a mehana ai ka hao ma kēlā ʻano. A, e, ʻaʻole naʻe akamai loa ma ka ʻepekema akā i koʻu hoʻomaopopo ʻana, pēlā e holo ai kēia ʻano kapuahi. ʻAʻole naʻe wela loa ke, ke hoʻopā. A, a wahi a ka lohe, mālama kēia i ka uila kekahi. E, eia aʻe nō. A, ʻano liʻiliʻi paha kēia ʻano kapuahi. He kapuahi kakolina naʻe. A, ka butane, he aha kēlā ʻano tane ʻelua, he aha lā. A, aia hoʻi au i loko, ʻaʻole ia he mea he hana akamai ka hoʻohana ʻana kēia i loko o ka hale. Eia nō naʻe a he ʻAʻohe wahi ma waho o ka hale no ke kuke ʻana. A i kēia manawa ke noho nei ma kekahi studio a ma ka hale a kekahi kanaka ʻē aʻe. No laila, e mahalo ka mea loaʻa a e hoʻohana kēia ʻano me ka manaʻo ʻaʻole nō e pohā ana, e pahūpahū ana i loko nei. No laila, e A hoʻo, e kuke ana kēia e hoʻomākaukau ana, a ma kekahi mea, mai paila. ʻO kekahi mea e paila liʻiliʻi, mai paila nui kēia ʻano, i mālama ka ʻono o ka moa koiū. A no nā kānaka hoihoi, pōhihihi paha, ʻaʻole nō au e hoʻohana ana, hoʻohana maoli ana kēia ʻano, ʻo ia hoʻi ka ka ipu hao no he aha kēlā kaomi ʻana, kēlā ʻano pressure. A ʻo kēia nō ka nui loa o nā ipu hao i loaʻa ma ka hale. A no laila, ke hoʻohana nei kēia ʻano ma ke ʻano he ipu hao. A ʻo kahi mea nani loa hoʻi o kēia, ma hope, ma ka halihali ʻana kēia i ka pāʻina, hiki ke pani pono i ʻole i ninini ke koiū i loko o ka ipu hao. A ʻo ia kekahi kumu ʻē aʻe no ka hoʻohana ʻana kēia ʻano ipu hao no kēia moa koiū. I ʻole i ninini ma loko o ke kaʻa, hō, pilikia loa inā ninini i loko o ka kaʻa, pono e hoʻomaʻemaʻe i loko o ke kaʻa o ke koiū. Hō, ʻaʻole paha hiki. A ʻo ia ke kumu, inā hoihoi, pōhihihi paha. A eia kekahi ma ke kakali ʻana no ka paila liʻiliʻi ʻana o kēia moa koiū. Mahalo i koʻu kaikuahine, ua humuhumu ʻo ia kēia pāpalu mai nā pale puka kahiko mai ka hale o koʻu kupuna wahine. A ʻelua pākeke no ka mālama ʻana nā mea i loko o kēia mau pākeke. A no kēia lekapī hoʻi, mai koʻu kupuna wahine Uchinanchu mai, nāna kēia pale puka kahiko. A he Uchinanchu ʻo ia mai Yomitan, A he Okinawan kēlā, he Uchinanchu. A no laila, mahalo iā Mama Linda no ke aʻo ʻana mai kēia lekapī. ʻAno nui paha nā lekapī mai iā, mai iā Mama Linda mai. A kēia manawa, ke paila liʻiliʻi ana ka moa koiū, a ke kū nei ke kelekele. E aho paha e kīʻoʻe ka nui o kēia kelekele, ʻaʻole maikaʻi no ke kino. A Koe naʻe inā he hana e ʻai kilo ana, maikaʻi paha ke kelekele no ka ʻai kilo. Eia nō naʻe no kaʻu moa koiū, e kīʻoʻe ana ka hapanui o ke kelekele, e waiho ana kekahi no ka ʻono, a kīʻoʻe ka hapanui. Ua kani ka holo o ka ʻaina ahiahi, no laila, ʻo kēia kaʻu ʻaina ahiahi o kēia pō. Kamaʻāina paha kekahi o kēia mau mea i loko nei, ʻo ia hoʻi ka melehune shiitake, me ke koniaku, ka iʻa lomilomi, gobo, ke kāpiki, a pea. Hoihoi ʻoukou ke aʻo ana kēia ʻano mea o ka stuffed aburage, a hoʻomaopopo mai. A uē, auē, ua ʻupu kekahi pilikia hou. Ua kūʻai au kēia mau ʻuala kahiki, eia nō naʻe, a he lumi koa i loko o kēia ipu hao. Ua lumilumi kēia ipu hao i nā mea pono ʻē aʻe. A no laila, ma muli o ka piha ʻū o kēia ipu hao, me ka minamina, ʻaʻole hiki ke hoʻokomo kēia mau ʻuala kahiki i loko o ka moa koiū. ʻO ia ka mea maʻamau. A inā hoʻokomo ka ʻuala kahiki i loko o ka moa koiū, ʻo kēia nō ka wā, Inā hoʻokomo koke ka ʻuala kahiki ma ka paila liʻiliʻi ʻana, palupalu loa ka ʻuala kahiki, ʻaʻole hiki ke nahu ma ka ʻai ʻana. No laila, kēia nō ka wā e hoʻokomo ka ʻuala kahiki inā he wahi koe i loko o ka ipu hao. A hoʻokahi mea koe o ka moa koiū, ʻo ia nō ka pakalī pākē. No laila, ʻokiʻoki kēia pakalī pākē, hoʻokomo i loko o ka ipu hao o ka moa koiū. Ua pio ke ahi, I ʻole ai mae loa aku kēia mau pakalī pākē. A inā hahai pololei kēia mau kuhikuhi, penei paha kāu moa koiū. Palahē ka moa i ka paila liʻiliʻi, a he mau mea ua ʻano palahē paha ka nā kaloke, a ka hana hope, ʻo ia nō ka hoʻāʻo. E, koʻu manaʻo, maikaʻi, ʻaʻole pono kekahi mea, kahi manawa pono ka paʻakai, pono kekahi mea. Inā ʻono kēlā ʻano a ʻono pākē, maikaʻi ka hoʻokomo ʻana kekahi mau star anise a i ʻole kekahi Chinese five spice. Inā ʻaʻole, a lawa kēia. A ʻo kēia ka hopena o ka mokuna mua o ka Poi Bowl Cooking Show What's in the Poi Bowl This Week? Mahalo i ka nānā ʻana mai, ʻo kēia nō ka moa koiū, ʻo wau nō ʻo Poi Bowl. Mai poina ka ʻōlelo kaulana ʻAnakē Maria Lani, Kok kok koko kokam!